divertido que hacer en esa cabaña. Ustedes no pertenecen a este lugar. ¿Qué cementerio? ¿Dónde estabas? Serán poseídos por el espíritu del bosque. Alguien está tocando la puerta. ¿Es David? Señora, usted otra vez. ¡Lárguese de aquí! Lo que la gente cuenta. Hay lugares donde las creencias de la gente van más allá de lo inimaginable. Sectas que llevan a cabo ritos y sacrificios de sangre. O por lo menos eso es lo que la gente cuenta. ¿Por qué siempre tienes que hacer las cosas tan difíciles, David? Y justo ahora que vamos en camino. De verdad no quiero a mi papá. ¿Y qué te hubieras quedado a hacer en la casa viendo televisión todo el día? Además también tengo tarea. ¿Y no la puedes hacer allá? Es en la computadora. David, traigo un milagro. No me dejaste ir al campamento de la escuela y ahora quieres que vaya muy feliz con ustedes dos, ¿no? O sea, y tú querías que yo te diera un premio por tus grandiosas calificaciones. No, David, las cosas no son así. No hay nada divertido que hacer en esa cabaña. ¿Y tú cómo sabes si no la conoces? Cuando yo tenía tu edad, iba los fines de semana a ver a la abuela. Y no había televisión ni videojuegos. En tus tiempos no existían los videojuegos. Ah, bueno, ¿sabes qué? No vamos y ya. Pero tu madre tenía muchas ganas de conocer esa cabaña y es a ella la que le vas a echar a perder el viaje. ¿Yo qué? ¿De qué hablan? No, que David no quiere ir, ya no vamos a ir a la cabaña. ¿Cómo? ¿Por qué? Pues porque no quiere ir, ya me cansé de discutir con él. Ándale, chiquito, vamos. Ya no le insistas, no quiere ir. Oye, pero me parece absurdo. Has estado componiendo la cabaña, ya estamos yendo para allá. ¿Cómo Pues que no sí, vamos mi a amor, ir? ¿pero qué hacemos? ¿Nos lo llevamos a la fuerza? David, yo sé que a tu edad es muy aburrido viajar con tus papás. Pero hazlo por mí, estoy cansada. Necesito salir un poco de la ciudad. Además, llevas tus videojuegos, llevas tu DVD portátil. Si necesitas computadora, tu papá te presta su laptop. David, no seas así, por favor. Como dicen tus amigos, no seas mala onda. Bueno, pues entonces vamos. Ya vamos a llegar, tengo hambre. Ya falta poco, David, ya no preguntes. Ahora que lleguemos les voy a preparar algo bien rico de desayunar. Wow. Es exactamente como la recuerdo siempre. Igualito que cuando venía con el abuelo. ¿Te cae que nadie ha vivido ahí en 20 años? Ya me imagino cómo estar adentro. No seas negativo, hijo. Ya te dije que tu papá la mandó a arreglar antes de que vinieran. Mi abuelo pasaba mucho tiempo aquí. No saben qué buena persona era. No pueden quedarse aquí. Ustedes no pertenecen a este lugar. ¿Qué dijo? Él está en el bosque, buscando víctimas para sus sacrificios. ¡Váyanse! ¡Este lugar es peligroso! Señora, ¿qué está diciendo? ¿A qué se refiere? Señora, señora. Déjala, ya está grande, no sabe lo que dice. ¿Tu abuelo la habrá conocido? No sé. Bueno, de hecho, cuando mi abuelo murió, mi abuelo se convirtió en un tipo solitario y no creo que tuviera muchas ganas de vivir. Y con vecinas como esta... Se ve que este fin de semana va a estar muy divertido. Ya bájale, David. Vamos dentro.
David, sube esa maleta, ya te dijo tu madre. ¿Qué haces con eso? Te vas a lastimar. Es que cuando entré vi que... ¿Qué? Nada, olvídalo. Pero tú tienes la culpa. ¿Para qué entras sin hacer ruido? Obedece a tu mamá, es lo que te dijo. ¿De veras no van a querer que después les prepare unos huevitos revueltos o algo así? Yo no, mi amor, gracias. David, ¿habló mamá? No, gracias, mamá. Cuando terminemos de desayunar vamos a caminar, ¿no? Bueno, primero lavo los trastes, ¿no? Mi amor, relájate. David y yo los lavamos después, somos más rápidos, ¿o no? Bueno, ¿ahora qué te pasa? Nada. ¿Cómo que nada? Te dije que no quería venir aquí. Eso es lo que me pasa. Ya estoy aquí, pero no voy a estar riéndome todo el tiempo. Bueno, vamos a caminar. Yo los espero aquí. Déjalo. Vámonos. ¿No sabes cómo me preocupa su actitud? La idea de venir aquí es porque hiciera algo diferente y se saliera de la computadora. Pues sí, pero tampoco se la va a pasar pegado a nosotros todo el santo día, entiéndelo. Pues ni con nosotros ni con nadie, Carmen. Se aísla de todo. Por eso le va como le va en la escuela. Pues sí, pero ya ves lo que nos dijeron. Es probable que tenga déficit de atención. Le cuesta trabajo concentrarse. Sé más paciente con él. Está en una edad muy difícil. La adolescencia es terrible. Pues sí, lo sé, pero su actitud conmigo siempre es de estar peleando. No sabes cómo me preocupa que esté pasando lo mismo que pasó conmigo y con mi padre y a él con mi abuelo. Ya verás que con amor vamos a lograr romper ese patrón familiar. Eso espero, Carmen. Cuando mi padre se fue de la casa, juré que el día que yo tuviera una familia iba a ser totalmente diferente, pero con David realmente es difícil. ¿Papá? ¿Oíste? ¿No qué? Es David. ¡David! Aquí no está. ¿Qué le pudo haber pasado? Tranquila, Carmen. Seguramente salió a buscarnos y nos cruzamos en el camino. ¿Dónde estabas? ¿Por qué gritaste? ¡Contesta, David! ¿Qué pasó? No encontré a nadie cerca de la cabaña. ¿Estás seguro de lo que viste, David? Ya les dije que sí, mamá. Era un señor vestido con una capa negra, con un gorro. No se le veía muy bien la cara, pero era viejo. Estaba cerca de la cabaña, como si me estuviera vigilando. Y luego desapareció. ¿Qué? ¿Cómo que desapareció? Pues ya no estaba, no lo sé.
No me creen, ¿verdad? Hijo, no es que no te creamos. Lo que pasa es que la gente no desaparece así como así. Entonces piensan que me lo estoy inventando. No sé, David. Ya no sé qué creer. A lo mejor era la vieja loca esa y te confundiste. No era ella, era un hombre. Sé lo que vi. Por eso nunca te cuento nada. Mamá, ¿por qué mejor no nos vamos a este lugar? No me gusta. Perdón que lo diga, Carmen, porque lo quiero mucho, pero estoy seguro de que David se inventó todo esto. Cállate, nos va a oír. Yo lo vi muy asustado, Juan. No, el susto es el que nos sacó a nosotros. David le miente a todo el mundo. Lo que quiere es irse y es capaz de hacer todo este teatro con tal de lograrlo. Pues a lo mejor se lo imaginó. Pues prefiero que sea un berrinche y una mentira adolescente a que realmente esté mal de la cabeza. Bueno, pues eso sí. ¿Cómo estás? Bien. Quiero hablar contigo. Al rato voy a salir. ¿Y a dónde se supone que vas? A donde sea, estoy aburrido. David, quiero hablar contigo. ¿Para qué? Si crees que todo lo que digo son mentiras. David. David, ven acá. ¿Vas a dejar que se vaya así? Es que ya no sé ni cómo hablarle, Carmen. Como amigo. ¿No lo trajiste para eso? Pues sí. Ve por él. Ándale, ya se va a hacer de noche, es peligroso. Está bien, voy a buscarlo. ¿Quién anda ahí? ¿Qué quiere? Mis papás están cerca. ¡David! Mira las cruces, están al revés. Sí, es muy raro, nunca había visto algo así. Pero vente, ya vámonos, David. Señora, usted otra vez. Hace muchos años murieron hombres y mujeres, todos por su propia mano. Todavía pueden escucharse sus lamentos en el bosque. Todos sacrificaron sus almas. El espíritu maligno que habita en este bosque los tentó. Ellos lo adoraban y creían que él los protegería. Pero en realidad, lo único que él quería era su sangre. La sangre que le da poder. Señora, está espantando a mi hijo. Váyanse. No vuelvan a venir aquí. Es exactamente lo que vamos a hacer. Vámonos, David. Papá, ¿por qué dijo todo eso la señora? No tomes en serio nada de lo que dijo, hijo. No tiene sentido. ¿Cómo sabes si ella vive aquí? A lo mejor el viejo que me siguió tiene que ver con lo que pasó en el cementerio. Mira, David, yo no sé si tú te diste cuenta, pero yo creo que la señora no está bien de la cabeza.
Así es que vamos a hacer como que no la vimos. ¿Está bien? Está bien, papá. Otra cosa. A tu madre ni un comentario sobre el cementerio. ¿Pero por qué no? Porque ella es la más ilusionada. No quiero que se haga ideas en la cabeza. Que se la pase bien. ¿Alguna otra cosa? Sí. No te quiero aquí. Como quieras. ¿Qué fue eso? Debe ser la señora. No, también son gritos de hombre. Y la señora dijo que... Sí, que se escuchan gritos de la gente que está enterrada en ese cementerio. Pero eso no es posible. Es ella, David. ¿Y si le pasó algo malo? No, David, esa señora está loca. Además, mi responsabilidad es cuidarte a ti y no a ella. Así que ya vamos. Todo bien. Eran unos gritos terribles. ¿Ustedes no los escucharon? Sí, sí los oímos. ¿Y por qué no me lo habían dicho? Porque no te queríamos preocupar. Mira, nos encontramos a la vieja esa que nos vino a espantar. ¿Y qué pasó? ¿Qué les dijo? Nada importante. Yo creo que es ella la que estaba gritando. Ay, ¿y no andará por aquí cerca? No, mi amor. No está aquí cerca. ¿Lo ves, David? Por eso no le quería comentar nada. Pues es normal, es peligrosa. Puede venir, nos puede hacer daño, Mi amor, tranquilízate. En todos lados hay gente como esa. Bueno, pues eso sí. Y además no nos podría hacer daño. Ya está vieja. Y ya le advertí a David que no se acerque allá. Eso sí, ¿eh? No se te ocurra salir solo. David. David, ¿qué tanto ves por la ventana? Vente a cenar. Bueno, pues vamos a cenar, buen provecho. Oye, papá, ¿Sí? ¿por qué dejaste de venir con tu abuelo? Mira, cuando mi padre se fue de la casa, mi madre rompió comunicación con la familia de él. Y pues para mí ya era muy difícil ver al abuelo. ¿Y todavía sigues enojado con tu papá por haberse ido de tu casa? No, lo perdoné. El día que mi padre murió, yo estaba con él. Y pude ver en sus ojos el arrepentimiento que tuvo de haber dejado a la familia. Y eso, David, es precisamente lo que no quiero que nos pase a nosotros. Así que, ¿qué les parece si mañana vamos a un lugar que está como a 20 minutos de aquí? Está padrísimo. Podemos llevar comida y pasar el día juntos. ¿Qué les parece? Ay, me parece increíble. Hasta podemos ir caminando para Claro. hacer ejercicio. Pues a ver si sigan caminando, porque ya se ven medio traqueteados. Ay, chistosito. Oye, mi amor, ¿cerrarías bien la ventana? Porque como que hace frío. Sí. Gracias. De nada. Juan. Alguien está tocando la puerta. Papá, alguien está tocando la puerta. Quédate aquí, hijo. No salgan. Todo está bien. Es la puerta que está mal cerrada y la azota el aire. Ya está. Estaba mal cerrada la puerta y se azotaba con el aire.
Se escuchaba como si alguien estuviera tocando. David, mira la puerta. ¿Estás seguro? Sí, mi amor, estoy seguro. Vamos a dormir, que mañana hay que levantarse temprano. ¿Te quedas aquí? No. Pero ojalá me creyeran. Aquí pasa algo raro. Mi amor, todo está bien. Quedó bien atrancado. Vamos a dormir. Juan, váyanse de aquí. Tranquilo. ¿Estás bien? Sí, es que tuve una pesadilla. Es David, estaba... No te preocupes por David ni por ti. Todo va a estar bien. Es cuestión de tiempo. Ok. Pues como que ya me dio hambre. ¿No quieres que te traiga algo del refrigerador? No, yo estoy bien, gracias. Bueno. Perdón. No te preocupes. ¿Les gustaron sus sándwiches? Sí. Ay, qué Bueno, bueno. mamá. Como los que te doy del lunch para que te lleves a la escuela. Ya, muchacho. ¿Estás bien, mamá? Ay, perdón, es que se me fue el chocolate. A ver, tranquila. Ya. Está bien, no lo apoyes. Espera. Ay, no, se me dobló por completo de ladito. Ay, qué... Para ver, trata de apoyar un poco. No, me duele. ¿Te duele mucho todavía? Un poquito. Oye, lo siento. No, valió la pena. Estuvo divertidísimo. Ay, oye, pero sí me siento un poco mal. ¿Podremos descansar ahí? Claro, Porque ya me cansé de caminar. Siéntate. Ay, gracias. ¿Quieres que te traiga una venda? Yo voy por ella. No, ¿cómo crees, hijo? Puede ser peligroso. Mamá, la cabaña se ve desde aquí. Déjalo, está bien. Está bien, ve por ella, te esperamos. Sí, yo creo que fue una ligadura o algo así. Mamá, papá, qué rápido llegaron. Yo iba a llevarles la venda. Mamá. ¿Te duele si hago así? Sí, así sí. ¿Así? Así no tanto, fíjate. Ay, Papá, mamá, está la cabaña. Está dentro de la cabaña. ¿qué? ¿Quién? El hombre que vi ayer se metió a la cabaña. ¿Por qué no me crees? Yo lo vi. Juan, date cuenta, está asustado. Tuvo que haber visto algo. Está bien, vamos a ver. Adentro no hay nadie. No falta nada, todo está como lo dejamos. Pues obvio, ni modo que nos estuviera esperando. Pero les juro que lo vi. Era el mismo hombre de antes. David, ¿qué ganas con estar inventando todo esto? ¿No te das cuenta que no es gracioso? O sea, ¿Qué es eso? ¿Pero quién pudo haber hecho esto?
Papá, te juro que yo no fui. Son como las cruces del cementerio. ¿Qué? ¿Qué cementerio? Juan, ¿tú sabes de lo que está hablando David? ¡Contéstame! Sí, sí sé. Lo que pasa es que encontramos un cementerio cerca de aquí. Y en las tumbas hay cruces como esta. ¿Y por qué no me habían dicho nada? Lo siento, Carmen. No quería preocuparte. Siempre me tratas como una tonta. Perdón, Carmen. Sé que no debí ocultártelo. Papá, ya sé que no me quieres creer, pero ese viejo tiene que ver con la gente común en el cementerio. Por favor, vámonos de aquí. Está bien. Vámonos. Hay que sacar las cosas. Con cuidado. ¿No olvidaron nada? Si se nos olvidó algo es lo de menos. ¡Vámonos! Cuidado. Me voy subiendo. Sí, sí. Ahí está cerrado. Súbete, hijo. ¿Qué pasa? No sé, no quiere arrancar. Inténtalo. Lo estoy intentando. ¿Qué tiene? No sé. No tengo idea. Yo lo revisé en la mañana. Estaba bien. ¿Qué estás insinuando? Que alguien lo pudo haber descompuesto intencionalmente. A ver, David, dale marcha. ¿Le estás dando? A ver, otra vez. No, ya, déjalo. Juan, tenemos que buscar un mecánico, alguien que nos ayude. Carmen, no va a venir nadie. Es sábado. Además, no tenemos señal para el celular, hombre. Y ya va a anochecer. ¿Y entonces qué vamos a hacer? Nos quedamos en la cabaña. ¿Estás loco? Es mucho más seguro que salir a caminar en el bosque. Pero es que no... Carmen, nos vamos a encerrar muy bien. Tranquila, por favor. A ver, David, vamos a bajar las cosas. Ven. ¡Otra vez esos gritos! Métanse ya. Venga, vamos. Les dije que se marcharan. Se los advertí. Tuvieron una oportunidad, pero ahora es demasiado tarde y pagarán con su vida junto a la de esos desgraciados sin poder descansar. Ya déjese de tonterías. Seguramente usted y esa gente que grita tiene que ver con lo que le pasó al coche. Eres un necio, un insensato. Todos ustedes serán poseídos por el espíritu del bosque y sus almas pagarán toda una eternidad con esos pobres desgraciados sin poder descansar. Si la vuelvo a ver por aquí, no respondo. Se lo advierto. ¿Me escuchó? Vamos, ven, David.
Tranquila, tranquila. ¿Qué horas son? Casi las 4. ¿Ya es de día? No, hijo, duérmete. Todavía falta para que amanezca. Ahí está, debe ser el viejo. Tranquilo, hijo, no pueden entrar. Está bien cerrado. Te juro que no van a entrar. Ya se fue. Quítate de la ventana, Juan. ¿Viste a alguien, papá? No, hijo, ya está muy oscuro. Papá. Tranquilos, vamos a buscar velas. En esta casa no había velas. En algún lugar debe de haber, Carmen. Bueno, perdón, mi vida, pero si no las necesitábamos, no las vimos. Pero debe de haber. Encontré una en el cuarto. Está a la mitad, pero todavía sirve. Está perfecta, hijo. Busca más. Ok. Carmen, ¿qué te pasa? Tranquila. ¡Es el hombre! ¿Cuál hombre? ¡Dentro de la cabaña! ¡Es el mismo hombre que vio David! A ver, ya, Carmen, métanse en la cama. No salgan hasta que yo les diga, David. Cierra bien. Ya pueden salir. No hay nadie. Tampoco me vas a creer a mí. Mi amor, no digo que lo inventaste. Digo que lo imaginaste. Estás sugestionada por todo lo que ha pasado y todo lo que contó David. Que no lo imaginé. Carmen, todo está bien cerrado. No pueden entrar por ningún lado. Pues entonces no sé qué está pasando. Ya, mi amor, te prometo que todo va a acabar pronto. David, vamos a poner más tablas. Papá, ahí está la vieja. Se lo advertí. Lárguese de aquí. No la quiero cerca de mi familia. Usted es quien pone esas cruces. Esas cruces son la marca del espíritu del bosque. ¿Qué no lo entiende? Todos ustedes acabarán quitándose la vida con su propia mano, como mi hermana. Su alma está condenada. Ustedes se quitarán la vida cortándose el cuello. Métanse. Entra tú también, por favor. Sí, ahí voy. Ayer soñé que mi hijo se cortaba el cuello con un cuchillo. El espíritu puede poseer a las personas más vulnerables, a los jóvenes, a la gente que ha perdido la voluntad de vivir. Eso es lo que le pasó al hombre que vivía en esta cabaña. Él era bueno, pero se convirtió en uno de sus sirvientes y adoradores. Y lo fue hasta el último día de su vida.
El hombre que vivió en esta cabaña era mi abuelo. Ahora su alma está también condenada. Váyase lo antes que pueda. Trate de llegar a la iglesia del pueblo y encomiende su familia a Dios. ¿Crees todo lo que te dijo esa mujer? No sé, pero algo raro pasa aquí. El hombre que vieron tú y David, las cruces, el cementerio, mi sueño. Tenemos que irnos de aquí en cuanto empiece a amanecer. ¿Ya están listos? Vamos. David, espérate. ¿Quieres descansar un poco? No, hay que seguir. Él está aquí. Aléjense. ¡Corran! Está muerta. Tenemos que irnos. ¡David! ¡David! ¿Dónde está David? ¡David! ¡Ve por David! Abuelo. David, hijo, ¿estás bien? ¿Estás bien? Sí, papá, estoy bien. Perdón, no sabía lo que hacía. No, hijo, perdóname tú a mí por no quererte y por traerlos aquí. No importa, no fue tu culpa, papá. Ven, vamos a buscar a tu madre. Vamos. ¡Mamá! Mamá, estoy bien. Estoy bien. Vámonos, este lugar sigue siendo peligroso. Ven, Carla. Sí, vamos. Dicen que en este bosque siguen escuchándose los gritos de aquellas personas que terminaron con sus propias vidas y que el espíritu del bosque que aquí ronda aún trata de poseer a la gente que visita el cementerio para obtener su sacrificio de sangre. O por lo menos eso es lo que la gente cuenta.